الله أكبر، الله أكبر. Хаттар ду. ДегӀан лаам меттах а баьлла, мархий баттахь марха а деш, кхин кӀелхьарвала некъ ца карийна, цо дегӀан лаам кхочушбича куьйгаца, цуьнан марха духур дуй? Цо марха декха дезий, я цунна тӀехь каффарат дуй? Цуьнан жоп: дегӀан лаам кхочушбар куьйгаца хьарам ду шуна, мархий бутт болуш хила я боцуш хила иза. Дала Къуръан чохь аьлла: шайн бехке метташ ларъеш берш, шайн хӀусамдай боцчарна, шайн долахь болу лайш боцчарна. Уьш бехке бац, царна къа хир дац. Амма цул тӀехваьлларг, цул совваьлларг, уьш тӀехбевлларш бу, уьш бехке хир бу. ТӀехваьлларг бохург шен хӀусамнана йоцург, я шайн долахь болу лайш боцчунца шен дегӀан лаам кхочуш волчунна къа хир ду. Мархий бутт болуш хила я боцуш хила иза. Ӏеламчу наха боху, дегӀан лаам кхочушбар куьйгаца хьарам ду, мархий бутт болуш хила я боцуш хила иза. ШолгӀа хаттар. Цо дегӀан лаам кхочушбича куьйгаца, марха духур дуй цуьнан? Марха духур ду аьлла, массо а Ӏеламчу наха барт хилла, цуьнан марха духур ду аьлла. Марха духур ду цуьнан. КхоалгӀа хаттар. Марха декха дезий цо аьлча, дегӀан лаам кхочушбина долу куьйгаца, и марха цо декха деза, цо дохийна долу. ДоьалгӀа хаттар. Цо каффарат дала дезий дӀакхаьчча, каффарат дала ца деза цо. Каффарат мархий баттахь марха а долуш, хӀусамненца марзо эцча бен дац каффарат. Амма вай дуьйцуш долчу хьолехь каффарат дац, АллахӀе тоба дан а деза со дохко а ваьлла, марха декха а деза со.